IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naawaten dagiti duagasot 25 residente iti Burgos, Ilocos Norte ti swelduda para iti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers when nutupad a programa ti Department of Labor and Employment. Basar ti report dahito nga aktibidad ket gagam na ang maipayahan ti tulong pinansyal dagiti benepisyaryo ang nakakompleto ti obrana kadagiti lugar apakaisayang katan ti tupad. Basar kadagiti beneficiaries ket dakkel unay a tulong daytoy para kadakwada ken kadagiti pamilyada amang supusop itinaldaw-aldaw apag biyaganda. Detoy anapalaos ti panagyaman dagiti benepisyaryo ken mangnamnamada nga agtultuloy kuma dito aganwa ti dole para kadagiti marigrigat aginggana ang makayadan iti agbyag asolsolo da. Mainaig iti daytoy ket agtultuloy ti panagbibinulig iti dole ken ti LGU Burgos staff na rikasta ket maorganisar analaing ti ganwat da panang tulong kadagiti agkasapulan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.